Chinthong Youth Development Committee mate CYDC pen chepatirpi ponsi 10 lapen 12 asatlang ke-undun atum aphan karchopon amei kangni. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chun Teron arong apherangke akhei Moses Phangcho pen ajok James Phangcho aphan kachoro kapajir. Kardom, pini LK News along pen kethan ponji neli Thengtom Tokbi, non birta angtan pen arjupon ik tha. Chinthong constituency keparlo Long-e Longbui Committee Hall along CYDC pen patirpi ponsi pini HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho amei ingni ponlo. Labangso amei along CYDC mate Chinthong Youth Development Committee ameiphu Sipson Senar pen mei chepahemphu ponlo. Kamsing Rongphar, ex CYDC President, former CYDC President Secretary, Chinthong Head Branch President Secretary, Long-e Longbui SGB mate Rong Asarthe, West Karbi Anglong KAPTA President pen chinglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. HS lapen HSLC kepass akorte ingjir kosonsi non ephrang la-an sose angsong karlu dunthuji aphan than pare ponsi kejutsi CYDC mate Chinthong Youth Development Committee Secretary pen kachoro alamthe pajir ponsi mei mesen pen pajut ponlo. Bothatlangso pen Khorsing Teron, Roti Kimi News, Karbi Anglong. Isi penang kan isi than pene longle pin, school of pin. Lahei osomar abang ke mematha ateng te, kachelang ta. Mek yang pro asong, kajinso, dagre ke. Kopusila osomar abang ke, api apot, sukum an, sukum, kibom pok. Ake kethek abang thekthedet, tata nangdobompo. Angdeng ta lele-detpo. Non moning ta aro son ta thak dun si kulang, kulang tenge. Nang ma thadu. Chepatanglo te, khormei ta jun ponpon ke lapu atum ta. Nesopi chepatanglo ko ebong namut. Lason ajeng do kawati. Arloso atum ta, pinso osomar ta, nang arong penge lake matric pass lo pute lake arni isi hor dunji jok thom thom ta me jun laso do kawati. Ne matric pass lo ne hor dunji. Son do kawati, son do kawati pu. Lasi bangphu. Alu ta do ke. Bangphu arleng kiri, arleng kiri ma riri, kali bang jun si nangri. Lake rong aso ta lo. Laso lo. Lama ke nangpok ingkrang ye, nena putikan lo. Tirpha ni. Thekje ni. Lama ke chin. Kadokave kacharli osomar koryang atum along sitame nanglitum arpu do. Neli ahin pen nanglitum aphan kipudunji abang ke lalo. Nanglitum sitame isi a-stage abang ke parlo. High schooling, school life a-stage abang ke nangtum joklo. Lasi nangtum laso isi a-stage kepar along pen non nangtum isi angdeng akimi alongsi nangtum non abang ke lut ponpo. Lasi nanglitum sitame isi a-stage kepar pen, oh, ne ta matric pass lo, lapen high secondary tame ne pass lo. Lasi la-an pen nangtum nane nangmethang aphan chi-feel proud nangne lang, chi-feel proud nangne lang. Athema itum kacharli ke jurule lake nang ha, nang piso edet, pinang edet, osomar thio anta kacharli ason ke dopik. Lasi neli pen nangtum aphan chinilo, nangtum non college dunpo, college admission entrance side lo kadokave ta, kelong atum ta dolong, mane kelongle atum ta dolang, nangtum longle atum sitame longji, sita derchep rapchep, nangtum kelong atum ante nangtum nana ne, konane han Nagaon, Guwahati, Hojai, Diphu si nangtum kadokave tame along along chepat jamji, lapen akimi adim alongsi nangtum dodamji. Lasi halaso akimi adim along nangtum kedo nangtum kismai prai atum abang ke nangtum hostel along tame dopo, room bhara room rent house along tame nangtum dopo. Lasi nangtum kedo kethak nangji adim, akimi adim pulote nangtum prai ke nangtum kachere ta kanangso, athema akimi adim pulote monit kimi ke non ke pudam lote kipu apar kam di, bang aphan tame, methang tame, ili adim tame, ili damoni kimi theklong lo pulote, pini trekjek asonsi ketheklong. Lasi halaso abang ke nangtum kachesik mane kachere abang ke nangchot. Nangtum kechengcheng akimi adim kedam pulote, na suppose nangtum rent house do pulote, nangtum han kecho. Nge nelitum both HS lapen matric pangrumpet pen more than 200 nelitum budget korilo lapen pini nelitum karju ponlong ke abang ke 150 student aphan abang ke nelitum karju ponlong. Kedamtang ni kan sitame nangtum lapuson apo amei paman pon bom ma? Kedamtang sitame nelitum 2018 aningkan abang nelitum lason amei felicitation program nang 18 19. Non kevangji lang sitame nanglitum lapuson amei paman ponji abang ke sik pon lang. Kevangji lang sitame nelitum akemang nang lalo. Kevangji lang arni sitame aningkan mang sitame nelitum lason amei abang ke nelitum kake panta nelitum verdi un-an ke bor-i pon lapen pon. Kipi pon ver aphansi nelitum ahin sitame bor-i pon. Si kenangsot la matric angdeng asatlang ke-undun atum, first division angdeng ke-undun atum bang ta-an bak do? Nangli ke chini atai. Teng pulote high secondary along bang kep more than 10% lapen matric along more than 11%. Lake first division angdeng undun pon lo de. Both high secondary and Nanglitum CYDC pen akemang pon kopilo non aphrang kevangji arni along keklem kedam ponji kacharli nangtum kedang along ason aling ke sai along sitame nangtum kopi akemang pon do Karbi Anglong asong aphan. Nelitum asong Chinthong Youth Development Committee pen nelitum akemang pon ke lahelo. Nelitum Chinthong along tame kadokave ta chinilo. Backward, most backward constituency in Karbi Anglong. Labang kadokave ta chinilo, lasi kevangji lang arni abang ke nelitum Chinthong along tame Rangbang constituency along ansose kapachingthurji, development ahin pen chenglo angtu kacharli atum tame nelitum ansose development aphansi nelitum asong tame bor-i pon. Paipai niphai 29 arni Jaipong KSA reconstitution amei kangni pon. Lapen Jaipong Langsomepi LP School ahem alongsi pini labangso amei ingni ponlo. Labangso amei along KSA tiripi amei, ameiphu Samson Teron, General Secretary Biswajit Teron, Vice President Bishnu Teron atum chetongdun pen mesen pen mei pachun pon. Lapen KSA asong atum kosonsi keklem kedam mesenji aphan ta chethan chimum pon. Langhin pen Songja Ingti, Loti News, Karbi Anglong. Ladak Jaipong Langsomepi LP School along so reconstitution kikim so amei secretary pon ke phan phan mei pon nang secretary pon apot yang dia terus ke party lo pon ini. Labangso anghoi chingni pon ke to kardom. Hai, papa, non neli pa, neli so ke, non neli ke, non 26, 27 aling bom, ya, ka bang ke. Bom same bang pilo, lang ai, lang ai. Itu saya kai si bibi, kasi itu neli pa bilang ne. Apor ta, neliphan minute kepet. Seta lapan apor seta nang itu buat chiro parlo. Lasi nelitum bang kopilo, KSA along bang lo, bang penang arong nelitum pini pen khei pas kap jab lo apot, nelitum bang penang an leader lo, penang ke nelitum kachelar pon nai, keklem pon nai labangso, aur adu pen kecheng lo, pini pen chelar pon ako. Ate student pure. Student pure, halaso meaning ke, pini ke, pini phan kali, ke staff pini phan kali, nadi. Karbi pura do ko itum Karbi aphan si itum keklem di pena. Itum Karbi aphan si itum Karbi akhei aphan ka mati ta compromise nangle. Laso apotsi pini dak kevang. Pini kina, pini labangso KSA along nangcherap do. Akimi atum aphan. Achuningri bai nanglo. Nanglitum same leader atum nang penang labangso leader a-maintain man do nangpo. Kachingthang pen kechenglo, kachingki kachethan pen kechenglo, kedo kedam. Lapuson nelitum chelar pon nangpo man nangke. Men men ke un-edet tahai. Lasi peju peju pen nelitum bor-i pon nangpo. Men men ke ya lo un-e ma diri. Lasi ilitum kachingthang pen kechenglok lang kachethang pen kechenglok, lasi leader atum nanglitum si kejang pon. Admission opens for Arts and Science stream at Global Junior College, Tunong, Nambakalia, Karbi Anglong. Global Junior College offers more facilities like playground, library, computer education, less fee structure comparisons to other. It also provides laboratory for science stream. Learning benefits like creative education plan, helping good environment, loving and caring atmosphere, wide and varied curriculums, and surprise activities. And for more information, contact 6000783490/8638165568. Lake ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo Chun Teron arong apherangke pen ajok akhei James Phangcho aphan kachoro pajirpon. Pinpur dam-me Moses Phangcho pen kaningjepon ateng ke pining 2021 aningkan ke sok akheti klem longledetji apotlo. Bonta rat aphan keraver abangphu akhei James Phangcho si JCB pen nini an lang nangtengpisi nonke sok aduri vang-iksiplo. Lasi alangli pen ajok nelitum arong aphan nangkerap apot suri suri akachoro pajir-iklo. Lapen alanglitum a-family along anta arnam ale ahirjume papilonang. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Acha, Phangcho samo nangliphan nangkarjuji lamthe ke lapu helo. Nangli LK News atum aphan kopine kethan unji doma, nangli personal hoi pen? Kethan dunji ave mate do asonlo. Ne, non nelitum dak hidi sok ajo baphu bom, bap arlu bom, lasi neli kethan dunji, kachoro dunji ke lalo, pining nelitum sok cho-i longlok ke akehai, ladak methang local amonit lo, dak Rihajan Phangcho arong, Jem Phangcho. Alangli ke social worker mane kam jam anta keklem abangphulo, kerap abangphulo, alangli si nelitum aphan ta dak Chun Teron arong alangteng JCB pen nini an nangtengpisi, lang nangpalisi, nelitum sok cho-i longsi, non abang ke aduri vang-iksip asonlo, non nelitum karlu pon mate baphu pon ning arong chipi si ako alangliphan pini akero kipi ke lalo. Lasi alangli nangkerap pen ajoksi dak nelitum Chun Teron arong, lapen dak Bokhong Teron, lapen ladak Borsali mate anta nelitum, Borsali arong anta nelitum la sok cho-i pon longsi aduri vang-iksip. Lasonsi ning arong chipi ponsi pini penang an nelitum arleng do sok arlu. Lasi alangliphan ke choro parpik nangji, lapen alangliphan ansose akero pinangji mane alanglitum a-family lapen adon arap atum korte ingjir atum an aphanta ansose arnam ahirjume pidun nang. An henlo, kero alangli pen kerap pen. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.